Ingeta, mbuta ame a kanda, mfumu Nsundi, mwana ngandu, ngudi nganga mu nzila Kongo ya mvutulu mu nzila, evo mfulukulu mu nzila. Bambuta evo bayaya, yenge kieno ku nza ya mvimba. Ingeta, comme d'habitude, toujours na kati ya ba enseignements ya beto ya kulongoka yina kele ndinga ya Kikongo. Ndinga yayi mu ke na kuzonza, yayi façon mu na zonza, façon yayi ke Munukutuba, yayi ke ve Kikongo. Ya ke Munukutuba. Ya ke gaspillage ya Kikongo pur. Donc, yayi beto ke na kulongoka, yayi Kikongo pur. Mais yayi mu ke na kuzonza, ya ke ve Kikongo pur, yayi ke Munukutuba. Voilà, donc, expression ya dialogue, beto me kusala awa expression de base, kana nge ke solola na muntu, wa façon na kubandila na kati ya Kikongo. Donc voilà, na kati ya tableau, beto me kusonika expression de base. Voilà, expression de base. Beno dialogue. Dialogue kele awa entre deux personnes ke na kuzonza. Donc, muntu ke na kuposer ke mpangi question. Donc, nge ke na kuposer mpangi question. D'abord, beto ke saluer. Bonjour. En Kikongo veut dire lumbu kia mbote. Bonjour. Lumbu kia mbote. Lumbu kia mbote kwa beno babo. Bonjour à tous. Donc, bonjour, nge ke na ku adresser na muntu mosi. Bonjour. Et maintenant, bonjour à tous. Là, nge ke na ku adresser na babantu mingi. Donc, nge ke kuzonza, lumbu kia mbote kwa beno babo. Lumbu kia mbote kwa beno babo. Bonjour à tous. Bwe bima vimpi? Bwe bima vimpi? Comment ça va? Comment est votre santé? Comment est votre santé? Comment ça va? Comment allez-vous? Donc, bwe bima vimpi? Bwe di beno? Bwe di koko? Comment ça va? Comment est votre santé? Comment vous là-bas? Bwe di mavimpi, bwe di beno, bwe di koko. Voilà. Donc, bwe di mavimpi? Comment ça va? Comment est votre santé? Bubote lwena? Vous allez bien? Bubote lwena? Vous allez bien? Ingeta, bubote twena. Oui, ça va. Oui, ça va. Ingeta, bubote twena. Ça va. Nous sommes bien. Ça va, nous sommes bien. Bubote lwena? Ingeta, bubote twena. Oui, ça va. Nous sommes bien. Nkatu, ka twena bubote ko. Nkatu, ka twena mbote ko. Twena mbote ko, c'est pluriel. Ka ngena mbote ko, munu mosi. Nkatu, ka ngena mbote ko. Nkatu, ka twena mbote ko. Voilà. Non, nous sommes pas bien. Non, je suis bien. Non, je ne suis pas bien. Donc, comprenez cela. Nkwizulu ya mbote kwa beto. Ça veut dire, bienvenue chez nous. Nkwizulu ya mbote kwa beto. Bienvenue chez nous. Nkumbu ya ngeye nani? Comment tu t'appelles? Nkumbu ya ngeye nani? Comment tu t'appelles? Nkumbu ame Mbuta Miakanda. Je m'appelle Ancien Miakanda. Nkumbu ya ngeye nani? Égale, en français, je m'appelle Ancien Miakanda. Nkumbu ame Mbuta Miakanda. Ngeye Kikongo uvovanga? Est-ce que tu parles kikongo? Ngeye Kikongo uvovanga? Est-ce que tu parles kikongo? Beno ndinga Kikongo luvovanga, est-ce que vous parlez kikongo? Donc, au pluriel, beno ndinga Kikongo luvovanga. Donc, vous, vous parlez kikongo. Si mu ke mumosi, ba ke na poser mu question, ba ke poser façon. Ngeye, quand vous êtes seul, ngeye Kikongo uvovanga, toi tu parles kikongo. Si vous êtes à deux, trois, quatre, vous parlez kikongo. Beno Kikongo luvovanga. Voilà. Beno ndinga Kikongo luvovanga. Est-ce que vous parlez kikongo? Ingeta, Kikongo ivovanga. Oui, je parle kikongo. Ingeta, Kikongo ivovanga. Kikongo ivovanga. Oui, je parle kikongo. Nkatu, pour refuser, nkatu, mono ka ivovanga Kikongo ko. Nkatu, mono ka ivovanga Kikongo ko. Nkatu, mono ka ivovanga Kikongo ko. Non, je ne parle pas kikongo. Nkatu, ka ivovanga Kikongo ko. Non. On ne parle pas kikongo. Voilà. Non, je ne parle pas kikongo. Nkatu, mono ka ivovanga Kikongo ko. D'accord. Merci beaucoup. Matondo mingi. D'accord. Merci beaucoup. Matondo mingi. Ngeye kwe tukidi? D'où viens-tu? Voilà. D'où viens-tu? Ngeye kwe tukidi? Mono ku Kongo. Mono ku Kongo ntukidi. Moi, je reviens du Congo. Moi, je reviens du Congo. Mono ku Kongo ntukidi. Moi, je reviens du Congo. Kwe una kwenda? Kwe una kwenda? Tu vas où? Où tu vas? Kweyi una kwenda? Kweyi una kwenda? Où tu vas? Où tu vas? Tu vas où? Tu vas où? Kweyi una kwenda? Je suis venu chez toi. Je suis venu chez toi. Mono ngizidi kwa ngeye. Mono ngizidi kwa ngeye. Mono kwa ngeye ngizidi. Mono kwa ngeye. Kwa ngeye ngizidi. Mono kwa ngeye ngizidi. Ngeye muntu wa nkia vata? Je peux compliquer ce mot, je peux dire, ngeye muntu wa nkia vata kwaku wena? Ngeye muntu wa nkia vata kwaku wena? De quelle origine es-tu? Ngeye muntu wa nkia vata? Pour compliquer un peu, ngeye muntu wa nkia vata kwaku wena? Alors, la réponse, donc, en français que, de quelle origine es-tu? Réponse, Mono ngena mwisi Kongo. Mono ngena mwisi Kongo. Je peux compliquer encore. Mono i mwisi Kongo. Mono ngena mwisi Kongo. Tu peux dire encore, mono i mwisi Kongo. Je suis origine du Congo. Je suis origine du Congo. Lusala mu yenge. C'est-à-dire, pluriel, ils sont nombreux, bakele mingi. Alors, lusala mu yenge. Restez dans la joie. C'est comme au revoir. Lusala mu yenge. Lusala mu yenge. C'est pas lusala. Lusala, c'est travail. Donc, lusala mu yenge. Restez dans la joie. Yenge veut dire c'est la joie. Nkembo. Restez dans la joie. Sala mu yenge. Reste dans la joie. Donc, reste dans la joie. Dieu a ce. Ah, sala mu yenge. Reste dans la joie. Lusala mu yenge. Donc, vous êtes nombreux. Restez dans la joie. Donc, voilà, troisième leçon ya beto, ya ba enseignements ya beto pour apprendre le kikongo pur, pas le munukutuba, le kikongo pur. Donc, on